here. This is all I have in here. So See, you don't have to shout. Just take it easy. I left my both passport there last night. The red passport and the green passport. This is the green passport, but the red passport and my gold, also my diamond. I left both of the diamond there yesterday. I can't find it. Can you just check yourself? This is all I have on me. And by the way, what did I want to use a passport to do? It's not my face or my name. Woman, can you just take it easy? No. Ah, what will you just be accusing me for? Oh my God, what's all this? Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about married men wey be say they go go Nigeria, go Africa, go dey carry their ashawo or carry girls wey dey hustle for road, my people. Make una share this video, make una husband see am. Make una share this video, even though say na man wey na your fiancé o, man wey never marry you o, make e see am. Because of wetin many of them go go Nigeria, they go dey jogodo different different girls dey go. Na e cause am for this one body, my people. No be small thing o, this matter e tire me. This man come go carry this girl o. E carry the girl finish, my people, for hotel. E red passport, you no come see am again. E money, whether na pounds abi wey e carry follow body, e no come see am, my people. Make una share this video. Now, as I dey talk to una now, he now dey tell the girl say he wan search the girl. The girl dey say make he search am. He search all the girl bag, he no see am. No know he say the girl hide some for inside e body. Whether they send the girl make e come frustrate am o, me I no know. E red passport, now oga come dey look for. Oga no see passport. He say my red passport, na only him with this girl, him with the girl, na him dey the room. Na Yoruba man. Na only him with the girl. How come me no come see passport again, my people? Na him the girl now come begin, the man come dey cry o. The man come dey cry. Say make the girl o, he wan search am o, he wan search am o. How e passport go just lost like that? He begin dey search the girl. He begin dey search the girl. They come dey look for passport for everywhere, my people. I go put the video make una see am. E begin come dey search everywhere, my people. They come dey search the girl, dey search everywhere. They come dey find the passport. The girl still dey say e no see am. No know he say the girl hide am. E just be like set or e be like who dem send come make come frustrate the man. You understand? If not be say the man quick get up dey look for am, maybe the girl for don comot before he go come know. Una know say na so all those girls dey do am. Many wey we don see. After they don comot, na im they go come know say their passport no dey with them, you know, or their money. So this one was so fast. Na e take quick find out, my people. So I will put the video, man, not talk too much, make the video not so long. I go put the video, make una see am. Anything una think about the video, make una leave una comment for the comment section. Bye, everybody. Please help me to share the video. Share am to your husband wey dey do kukere waka. Share am to everybody. Share am to your husband wey go go Africa, begin dey look for girls wey wan carry dey go. You understand, my people? Share am for everywhere so that make dem see am. Thank you. Please help me to share the video. Let the video go viral. Bye. Yeah, this is all I have in here. So See, you don't have to shout. Just take it easy. I left my both passport there last night. The red passport and the green passport. This is the green passport, but the red passport and my gold, also my diamond. I left both of the diamond there yesterday. I can't find it. Can you just check yourself? This is all I have on me. And by the way, what did I want to use a passport to do? It's not my face or my name. Woman, can you just take it easy? No. Ah, what will you just be accusing me for? Oh my God, what's all this? Ah, Ṣẹ́gun, ṣé o ń video ẹ̀ ṣá? Mo ń video everything. O ń video ẹ̀, okay. Mo ń video everything. This is all I have in my bag. Just check. But the passport is there last night. I don't know. Maybe you kept it somewhere else. This is my bag. I'm not dressed. This is me. I'm sorry. This is my earring. Nothing is there. Please, can you just check your body, please? My body? I'm tying towel, so is there anything on my body yet? What towel are you tying? I've seen all this body last night. I saw it this morning. It is it. I can't just even check? No. What? This is actually wrong. Why? No, I can't. Stop screaming. This is not my house. I need to go. I need to go. Yes. I didn't say you shouldn't go. I need to go. Okay, Benga executives, Benga executives, please. Let's do the needful. Benga executives and our national team, Empress John and co. Jesus! I've done enough now. Benga executives, please step forward. Benga executives and all other executives of the entertainment bodies in Benue State. Just say bye bye. Bye bye. Good night, we shall meet again. Fire, can you give us a song at the Amen. Thank you very much, Your Excellency. Yeah, this is all I have in here. So See, you don't have to shout. Just take it easy. I left my both passport there last night. The red passport and the green passport. This is the green passport, but the red passport and my gold, also my diamond. I left both of the diamond there yesterday. I can't find it. Can you just check yourself? This is all I have on me. And by the way, what did I want to use a passport to do? It's not my face or my name. Woman, can you just take it easy? No. Ah, what will you be accusing me for? Oh my God, what's all this? Ah, Ṣẹ́gun, ṣé o ń video ẹ̀ ṣá? Mo ń video everything. O ń video ẹ̀, okay. Mo ń video everything. This is all I have in my bag. Just check. But the passport is there last night. I don't know. Maybe you kept it somewhere else. This is my bag. I'm not dressed. This is me. I'm so worried. This is my earring. Nothing is there. Please, can you just check your body, please? My body? I'm tying towel, so is there anything on my body yet? What towel are you tying? I've seen all this body last night. I saw it this morning. It is it. I can't just even check. No. What? This is actually wrong. Why? No, I can't. Stop screaming. This is not my house. I need to go. I need to go. Yes. I didn't say you shouldn't go. I need to go. Woman, woman, woman.